Pingvin pek oşlu ve dostane quştır. O uçıp olmasa da, suv içinde yaldağanı ayrette qaldıra. Vaqıtnen onıñ qanatları yaldavuçlarğa çevirildi. Tükleri ise o qadar sıq ki, suv keçmez. Pingvinler Antarktidada ve onıñ yanında yaşaylar. O suvuqtan quş özüni nasıl etip qorçalay? Küçlü yel üfürse, pingvinler bir-birine yaqın turıp, oña da dayanalar. Dedik de, dostane bir mahlüqlardır. Pingvin ufaq balıq, qısqaç, molüsk aşay. Qış ondan soñ çipçelerni anası terbiyeley.